50 vasak 0, 110. Parem 1, 110. Parem 1, 100. Vasak 2, pikk läheb 1, 70. Vasak, parem 3, 70, vasak 3. Truup. Kümmend vasak neli pikk, 100, parem neli pikk lahti, 150, vasak 2 miinus pikk, see on parem neli pikk lahti, 150, vasak 2 miinus, 500, vasak 2 miinus, 500, parem 3 miinus on seal taga, 250, panin viiendaga soora täiega läbi raisk, ma vaatasin sellest, aga ei, ei, ära sinu mine. Mis siin taga on? Parem 3 miinus, 250. Vasak 3 miinus pikk, kitsas. Vasak 3 miinus kitsas, 500. Vasak 4, 200. Parem 3 miinus, ei lõika truup. 3 miinus on see, tegelikult võiks 4 olla minu arvates. 310. Parem 2 miinus. 4 võiks see olla. See on parem 2 miinus. 350. Parem 3. Vasak 2 miinus ülipikk, 310. Vasak 500. See oli, temal oli viieks kirjutatud see. Muidu oli nagu suht sama. Tal oli veel 0 ette pantud. 500 trampa. Jah. Kuule, seal on finish on tava. Tere taga. Jah, hakka pidurdama. Sa ei taha muidu pidurdama sinna. Siin mul ei ole kirjas seda finishit vaata. Meil on parem kursi võtta. Jah, jah, meil oligi. Türa nii perses on see sõitmine.